Mon cher mari, tous nos espoirs sont déçus. Le prince nous a définitivement fermé sa porte. Et depuis que Wolfgang est tombé sous le charme de cette Aloysia Weber, plus rien d'autre ne compte. Je t'en supplie, écris-lui de toute urgence et rappelle-le à l'ordre. Bonsoir, petite maman. Oh, Wolfgang, mon chéri, il faut que je te dise. Nous avons répété toute la journée, tu sais. Et Aloysia est surprenante. Elle est merveilleuse, tu Wolfgang, sais. Écoute-moi. Mais je t'écoute, maman. Dis, il faut préparer les mâles. Nous partons demain chez la princesse d'Orange. Et en plus... Mais qu'est-ce qu'il y a, maman? Il y a que nous n'avons plus rien à faire ici, à Mannheim. La commande de ton opéra est ajournée et ta demande d'emploi rejetée. Ajournée? Rejetée? Eh bien, tant pis! Mon avenir, c'est Aloysia! Elle sera ma muse et je serai son poète! Ah, mais tu perds la tête, mon pauvre petit! Aria, pour ma sublimissime Aloysia, Crudele, Periglio. Mais comme c'est charmant. Mes amis, voici un bien joli couple en vérité. Bah, qu'est-ce que t'attends? On va lui parler. Mais enfin, ma Cécilia, pas comme ça devant tout ce beau monde. Mes amis, après la musique, la danse, que l'on ouvre le bal. Votre Altesse, je suis le père de la chanteuse Aloysia Weber. J'aimerais solliciter de votre bienveillance une recommandation auprès de vous. Monsieur Mozart, venez donc me voir. Oh, votre Altesse, elle rêve d'entrer à l'opéra. Votre soutien serait des plus importants pour nous permettre de la présenter. Un opéra en allemand, mais racontez-moi, est-ce une histoire d'amour sur moi? Oh, votre Altesse, si vous aviez la gentillesse de bien vouloir m'écouter. Si belle occasion cachée, décidément t'es lamentable, hein? Oui, mais enfin, tu vois bien, ne m'écoute pas. Non, tais-toi, pauvre idiot. De toute façon, t'as jamais été capable de faire quelque chose de bien pour ta fille. Oh! Ah! Mais Fridolin, reviens ici immédiatement. Fridolin! Tu ne me félicites pas? La partie serait trop belle. Et qu'est-ce qui te dérange? Ce que vous pouvez m'énerver tous les deux! Toi avec tes grands airs de diva, Wolfgang, ces soupirs de Benet perdus d'amour. Tu es jalouse. Jalouse, moi? Mais oui, jalouse, tu le dévores des yeux. En tout cas, moi, je ne me moque pas de lui. Mais je ne me moque pas. Nous travaillons ensemble, c'est tout. Non, tu l'utilises. Lui est vrai, dans ses sentiments comme dans sa musique. Pas toi. Avec les sentiments, mais c'est à toi même que tu mens. Na, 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 na.
l'impasse, à faux passage, sachant être sage. Je sais la faiblesse de mes mots qui blessent, je m'en veux tant. Le temps court, sans aucun recours, mais perd mon courage, à demain redoux. C'est les miroirs, tu te maquilles trop pour te voir. Toi dans ta glace, tu n'es personne, juste le reflet d'une petite conne. Chère Aloïsia, la princesse a accepté de renouveler votre engagement. Tombe votre chant le plus. Mais ça, j'en étais sûre. Oh, du fond du cœur, je vous remercie, Wolfgang. Eh ben, tu vois, mon grand, c'était pas si difficile. Hein? Wolfgang, Wolfgang. Maman, qu'est-ce que tu fais là? Tiens, c'est pour toi. Ah, pour moi? Oui, une lettre de ton père. Oh, de bonnes nouvelles au moins. Erreurs, mes douleurs, mes pudeurs, mes regrets, mais pourquoi faire? Tu t'en moques, tu révoques, tout en bloc, tu balais, tout à revers. Ma mémoire, mon histoire, sans égard, mon passé en terre. Demain tu diras pourquoi n'ai-je pas vu les pièges. Enfant du temps, l'odieux manège. Des rancœurs, des frayeurs, des malheurs au cœur de l'amour amer. Des nuits noires, des déboires à la gloire, des plaisirs éphémères. J'ai beau prêcher dans le désert, comment me taire? Tourne la terre comme les hommes à refaire encore les erreurs de nos pères. On mord toujours la même pomme et le serpent tend sa langue. Dans les erreurs d'hier. Grandir, t'accomplir et sortir de la ronde séculaire. Dans mon ombre, les décombres des jours sont, tu trouveras la lumière. Ce sont mes travers qui t'éclairent. Comment me taire? Et le serpent danse alors que l'on s'enferme. Tourne la terre autour des hommes. Il faut défaire ce que nous sommes en embrassant mon père. Wolfgang, reprends-toi. Abandonne cet Aloïsia. Pars pour Paris et vite. C'est à Paris que tu trouveras l'honneur et le succès. Fais reconnaître ton talent, alors seulement tu pourras revenir vers Mademoiselle Weber. Wolfgang, obéis-moi! Aloïsia. Aloïsia, je dois vous quitter. Me quitter? Oui, dès demain. Et nos concerts? Je ne sais pas. Vous chanterez sans moi. Et Wolfgang, que vous arrive-t-il? Je dois quitter Mannheim et partir pour Paris. Et comme ça, tout de suite, mais réfléchissez. Et Aloïsia et tous nos projets. Mais enfin, madame, expliquez-nous. Non, c'est tout, je pars.
Alicia. Je ne serai pas long, tout au plus quelques mois. Quelques mois? Mais enfin, c'est une éternité, une vie entière, non? Non, ne partez pas. Ah! Tu vois, cette fois-ci, c'est raté! Oh, crétin, va! Aloïcia. Aloïcia, non! Non! Mon père a raison. Aujourd'hui, je ne suis rien. À Paris, je m'imposerai. Je ferai fortune pour être digne de vous. Je vous en supplie. Aloïcia, je vous aime. Ne m'oubliez pas. Adieu. Adieu. Je vous déteste. Je vous déteste. Je vous déteste! Je viens m'inviter dans ton lit. Laissons dormir les maris. Allons nous aimer, on est des braves gens. J'apprendrai ta langue et ton accent pour te comprendre. Je serai vivant et décadent pour te surprendre. Leur ville arrogance. Mais quelle inconvenance! Allons chez les bourgeois, siffler leur femme, taquiner leur conscience. Tu verras cette offense. Que m'importe la rite, les regards sur mes travaux. Ils sont ma richesse, mon étendard. Laisse-toi tomber dans mes bras, glisse-moi sur tes draps, dérivant jusqu'à l'outrance. Chantons pour les bienséants, les délices de la naissance. Tâte-moi sur tes seins. Réveille-toi. Réveille-toi, maman. Je ne me sens pas très bien, mon petit. Je vais aller chercher un médecin. À l'aide! C'est pour ma mère. Elle a eu un malaise. S'il vous plaît, je n'ai pas d'argent sur moi, mais je vous paierai. Je vous en supplie, aidez-nous. Wolfgang, où es-tu? Tout est noir. Je n'y vois plus. Je suis là, maman. J'ai demandé un médecin. Oh! Avec quoi vas-tu le payer?
Nous n'avons plus rien. Hier, un ami du baron Grimm m'a commandé une sonate. Il m'a promis une solide avance. Tu vas voir, maman. Oh, ne mens pas, Wolfgang. Je sais bien que le baron Grimm n'a rien fait pour toi. Tout comme je sais que Paris t'a fermé toutes ses portes. Non. Pars, mon petit. Promets-moi de quitter cette ville maudite et de rentrer chez nous. Surtout, prends bien soin de ta sœur. Pourquoi tu dis ça, maman? C'est toi qui en prendras soin. Allez. Promets-moi aussi de ne pas en vouloir à ton père. Non. Il t'aime, tu sais. Maman. Mais dis-lui bien. Maman, tu dis... Oui. Tu dis n'importe quoi. Dis-lui. Allez, tu dis va. Allez, viens. Viens, on va rentrer à l'hôtel. Dès demain, on part pour Salzbourg. Je te le promets, maman. Allez, viens. Viens, maman. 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 Laisse-moi. Je t'en prie. Je t'en prie. C'est pas Wolfgang, Wolfgang Mozart. Mon Dieu, Wolfgang? Oui, quelle joie de vous retrouver. Je rentre juste de Paris. Et... Mais quel est donc cet accoutrement? Vous êtes donc engagé comme domestique? La musique ne vous plaît plus? Mais si! Oh, ne me dites pas que vous portez la dernière mode de Paris. Ma mère est morte. Ce sont mes habits de deuil. Oh, que c'est dommage. Enfin, je veux dire, c'est terrible. En tout cas, c'est affreusement laid. Il faudra penser à vous changer et vous coiffer aussi, hein? Aloïcia, à Paris, je n'ai pensé qu'à vous. Tenez, je vous en ai rapporté cet aria. Mais c'est que des mois sont passés et depuis, j'ai été engagée à l'opéra. À l'opéra? Oui, et... Je coule sous les meilleures partitions. Aloïcia, je suis là devant vous, prêt à vous servir.
Je veux partager votre vie. Je veux vous épouser. M'épouser? Oh. J'ai oublié de vous présenter Monsieur Joseph Lange. Monsieur. Nous allons nous marier. Bon retour à Salzbourg. À l'occasion, quand vous repasserez par Munich, venez donc nous voir. Et saluez bien votre père. Je les déteste, tous, avec leurs faux semblants et leur manière de petits courtisans. Je vais rentrer à Salzbourg. Mais je ne céderai rien. J'irai jusqu'au bout de ma musique. Jusqu'à vous! Wolfgang Amadeus Mozart. Trahi. Humilié. Vous salue bien. La